السلام عليكم متابعيني الاعزاء، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى اهله وصحبه اجمعين. كما راكم تشوفوا راني في الميدان، راني في ال chantier. اليوم في هذا الفيديو باغي نشوفوا مع بعض كيفاش نحسبوا les enduits extérieurs en ciment. اذا باش نحسبوا les enduits extérieurs en ciment لازم الواحد ينظم روحه، يا اما يحسب par bloc، اي يدير كل bloc وحده، ولا يحسب la totalité كاع، يجيب ال périmètre كامل fois la hauteur. هذا ال projet اللي راني فيه هو réalisation 100 logements LPA، فيه 6 blocs، 4 blocs angulaires و 2 blocs linéaires. انا عن نفسي ندير نحسب par bloc، par exemple هذا ال bloc وحده، bloc angulaire وحده، ومن بعد bloc linéaire كذلك وحده. اذا نحسبوا من ال joint هذا، من هذا ال joint حتى نهاية ال bloc، الطول تاع ال bloc عشا فيه fois la hauteur تاع ال bloc. وما ننسوش à déduire les ouvertures وال claustra كيما راكم تشوفوا، وما ننسوش كيما قلت لكم نزيدوا les embrasures، خاطر les embrasures عندهم اهمية كبيرة في les enduits extérieurs. اذا دروك الان راني طالعه للبيرو، اروحوا معايا للبيرو نحسبوا مع بعض، يا اما تحسبوا بال plan façade ولا هنا في ال chantier. انا راني عندي les dimensions، نخدموا مع بعض في البيرو، اروحوا معايا. هاني جيت للبيرو نخدموا مع بعض الان l'attachement. كما كتشوفوا الطابلو تاع l'attachement يخدم كالاتي. تكتبوا هنا ال projet، l'entreprise، attachement numéro كدا وراكم واصلين. في الطابلو تاع l'attachement عندنا numéro، désignation des ouvrages، unité، nombre، longueur، largeur، hauteur، total partiel اللي هي longueur fois nombre fois longueur fois largeur fois la hauteur. À déduire كاش حاجة تنقلع، par exemple les ouvertures، les portes ولا les fenêtres ولا. بعد total définitif. Total définitif est égal total partiel à déduire ناقص هذه la quantité à déduire. وهنا observation، كاش remarque ولا تشوفوها كتبوها باش ما تنسوهاش في l'attachement المقبلة. كما تشوفوا هنا نكتبوا l'article enduit en ciment sur mur extérieur. هنا غادي نفكركم في حاجة، الا كان عندنا ال marché au forfait نكتبوا la quantité تاع ال marché، quantité marché est égal 1715 mètres carrés مثلا. هنا عندنا ال quantité تاع ال marché 1715 mètres carrés. هادي نعاود نفكركم، اذا كان عندنا ال marché au forfait ماشي métré ما قدوش نحسبو، نكتبوا la quantité تاع ال marché ونشوفوا ال pourcentage، نخدموا par pourcentage. Par exemple راهم خادمين غير طرف مثلا، نديسيني لكم احسن. ال bloc تاعنا مثلا داير كيما هاك، مثال، هذا مجرد مثال. Par exemple راهم خادمين غير هذا الطرف، ولا par exemple غير هذا الطرف. يديروا حسابكم راها 50%، وهنا كاين bloc joint، هنا bloc، وهنا joint واحد اخر، وهنا bloc واحد اخر. هذا bloc linéaire. اما ديروا حسابكم هذه 50% و 50% في ال façade postérieure، façade principale 50% و façade postérieure 50%. من ال façade principale راهم خادمين غير طرف، اما لا 25% 50% من ال façade principale، ce qui fait 25%. اذا نفاكتورو 25% من ال façade principale. علاش؟ لخاطر باقي لنا النص تاع ال façade principale وال façade postérieure كذلك باقي لنا ماشي مخدوم كامل. اذا نفاكتورو 25% وتخدم كالاتي. كما كتشوفوا هنا انا خدمت bloc linéaire B2. La quantité تاع ال marché 1715، قلنا ماهاش مخدومة كامل، راها مخدومة فقط 25% من ال façade principale، اما ال façade postérieure مازال كاع ما خدمتش. اذا à facturer 25%. نجو في ال total partiel. نديرو 1715 fois 25%. هذه هي la quantité partielle تاع هاد ال bloc، تاع bloc B2 linéaire. عندنا كذلك bloc angulaire A1، la quantité تاع ال marché 1900 mètres carrés. ال bloc angulaire يجي كبير على ال bloc linéaire. À facturer 40%. كي تروح لل chantier تلقى بهم، تلقى facturé مخدومه 40%. عينك هي ميزانك، تتفاهم مع ال bureau d'études، تقول له شحال نفوت pourcentage، ولا خدم انت ال pourcentage تاعه ودي له يفيريفي لك، يقد يزيدك يقد يقلع لك. المهم في ال forfait نخدمو بال pourcentage. ونجو كذلك هنا total partiel est égal، قلنا la quantité تاع enduit en ciment pour bloc angulaire est égal 1900، شحال pourcentage؟ fois 40%. هذه هي la quantité اللي غادي نفاكتوروها هاد الشهر، هاد le mois. هذه la quantité partielle. من بعد نديرو هنا total ولا نديرو كيما هاك باش تبان، لونوها بالاصفر باش نعرفوا باللي total. سمحوا لي نكتب، نعاود نولي لكم. هيا هنا كتبت total enduit en ciment sur mur extérieur. هذا ال total ماشي كامل ال total، total فقط l'avancement تاع هذاك الشهر اللي رانا فيه بالنسبه l'attachement numéro 10. هادي نديروها en gras باش تبان لنا باللي total. ونجو نلايمو هادو les quantités تاع chaque bloc وحده، bloc angulaire plus bloc linéaire، ونديروها في ال total définitif. نديرو en gras باش تبان بلي quantité. هنا ما خرجتش la quantité، نديرو est égal هادي plus هادي la quantité. اذا enduit en ciment sur mur extérieur بالنسبه لهذا ال bloc، bloc angulaire B2، bloc linéaire B2 plus bloc angulaire A1، لهذا الشهر راهم خادمين 25% في ال B2 و 40% في ال A1. وبطبيعه الحال اثناء ال vérification كي vérifie لك ال bureau d'études يقد يزيدك على هذا ال pourcentage ولا ينقص لك على حساب l'avancement اللي راه في ال chantier. اذا لقينا 1198.65 15 mètres carrés. هنا نكتبو في ال unité mètre carré، mètre carré كذلك en gras. هذه هي. هنا observation، ما عندي حتى observation هنا. هذه هي. هذا بالنسبه لل marché من يكون au forfait نخدمو par pourcentage. اما اذا كان marché au métré ما نخدموش كاع بهذه الطريقه، انما طريقه مختلفه تماما. كيفاش؟ وهي عن طريق الحساب métré. اي par exemple عندنا في ال marché في ال chantier bloc linéaire B2 en gras، ونحسبو total، نحسبو هنا mètre carré، nombre عندنا واحد، bloc واحد. هنايا الحساب دير longueur تاعه، largeur، longueur ولا largeur، la hauteur. هنا ما ديرش longueur و largeur مع بعض لخاطر ماشي mètre cube، mètre carré. دير longueur تاع ال bloc، la hauteur تاع ال bloc كامله، وال total partiel. نروحو في ال plan نشوفو longueur شحال و la hauteur شحال. مثلا longueur لقينا 22 mètres، largeur ما كانش، la hauteur عندنا 15 y compris l'acrotère، ولا ماشي 15، لا عندنا par exemple 306 par 4 niveaux راني نيشان plus هذيك 60 تاع l'acrotère. اذا عندنا. Plus 12, 24, plus 60, 0,60 تاع l'acrotère. نديرو حتى ل 13 معليش. 13 متر تاع la hauteur. إذا total partiel est égal هادي la hauteur fois longueur fois le nombre. إذا عندنا 286 mètres carrés. ما ننسوش à déduire les ouvertures. À déduire les fenêtres. نشوفوا شحال عندنا من fenêtre. La fenêtre حنا عندنا فيهم 1 متر 20 par 1 متر 20. بطبيعة الحال 1 mètre carré عندنا 20 fenêtres. هذه هي أمثلة، المهم تفهموا le principe. بصح هنا ال total ما نديروهش في ال partiel، نديروه à déduire. Moins هادي la hauteur fois longueur fois le nombre. كيما كنتو تشوفوا هنا تخرج لنا بال moins. كذلك عندنا ال claustra نقلعوها من les enduits ثاني بال mètre carré. عندنا 10 فيهم 1 متر 50 على 1 متر 80 مثلا. هذا نعاود نجو هنا نفس الشيء، كذلك تخرج لنا بال moins. من بعد نديرو هنا ال total تاعنا، وهنا ما ننسوش les embrasures نزيدوهم. كذلك بال mètre carré، وانما les embrasures نزيدوهم قدام à déduire. Les embrasures واش عندنا؟ Les embrasures عندنا les fenêtres اللي فيهم 0.30 par 4، خاطر la fenêtre راها جايه كيما هاك. هي les embrasures هادو l'entourage تاع la fenêtre. La hauteur, l'épaisseur 0,30 ou longueur plus 1,20 m fois 4 est égal هادي fois nombre اللي هو عندنا 20 fenêtres. هذا مجرد مثال. نعاودو نديرو هنا ال total. كذلك ال total تاع ال à déduire définitif est égal la quantité هادي à déduire la quantité ناقص لان normalement نقصوها plus هادي تخرج لنا بال 285 mètres carrés بالنسبه لهذا ال bloc linéaire B2. اذا le principe هذا هو، نحسبوا longueur fois la hauteur تاع ال bloc، نزيدو les embrasures ما ننسوهمش، à déduire les ouvertures. لا كاش عندنا les claustras ولا les fenêtres ولا porte d'entrée ما درتهاش. المهم هذا هو le principe كيفاش نحسبوا enduit en ciment sur mur extérieur. اذا متابعيني الاعزاء، هذا هو الفيديو نتاع اليوم، كان حول كيفيه حساب l'enduit extérieur. اذا مع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله.